иягә. Мондар тугаян һез кешеләр, улар йәнләргә иярә. Баш иәмен моңлы дөньяга, исем китеп сикһез даръяга. Кайдан килә икән был мондар, күкрәгеннән кемдең йыр ага. Сикһез даръям, моңым иәһе, төпһез диңгез кеүек күренә. Баш иәмен уның алдында, моңдарына йәнем үрелә. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле ҡунаҡтарыбыҙ, йәнәшәбеҙҙә генә йәшәгән һәм йыраҡ ерҙәрҙе яҡын итеп килеүсе ҡәҙерле мөхтәрәм яҡташтарыбыҙ. Хәйерле көн, хәйерле сәғәттәр, хәйерле осрашыуҙар булһын. Һаумыһығыҙ, ауылдаштар, ҡан ҡәрҙәштәр, имандаштар, ҡайнар сәләм рухташтар, фекерҙәштәр, серҙәштәр, ҡайнар сәләм ерҙәштәр. Бөгөн беҙ яҡташыбыҙ, яҙыусы, йырсы, композитор Мөхәмәтйәнова Резида Йәғәфәр ҡыҙының юбилейын тантаналы рәүештә үткәрергә йыйынғанбыҙ. Резида Йәғәфәр ҡыҙының юбилейына бөтә халыҡ театр көнөнә арналған һәм балалар китабы аҙналығы сиктәрендә ойошторолған, әкиәт килә ҡунаҡҡа тип аталған әҙәби театраләштерелгән сараны башлап ебәргә рөхсәт итегеҙ. Әкиәт халыҡ ижадының киң таралған жанры. Башҡа жанрҙарға кеүек үк, әкиәттәрҙә лә халыҡтың үткән замандарҙағы тормош-көнкүреш үҙенсәлектәре, көрәше, матур киләсәккә ынтылыштары, ҡанатлы хыялдары сағылған. Шуға ла донъяла әкиәтһеҙ халыҡ булмағандай, әкиәт ишетмәй үҫкән кеше лә юҡ. Ололар ҙа, кеселәр ҙә әкиәт тыңларға әүәҫ. Әкиәттәр телдән телгә, быуындан быуынға күсә килеү процесында камиллашып, юғары художестволы әҫәрҙәргә, халыҡтың Ғабдулла Туҡай һүҙҙәре менән әйткәндә гәүһәр вә яҡуттарына әүерелгән. Бөгөн һеҙҙең ҡарамаҡҡа Резида Йәғәфәр ҡыҙының «Мөғжизәләр була» исемле яңы китабындағы әкиәттәре менән танышырға саҡырабыҙ. Был китапта ниндәй генә әкиәттәр юҡ. Бер ҡараһаң урманда йәнлектәр араһында үҙеңде хис итәһең. Бер ҡараһаң батша менән батшабикәнең һарайында йөрөйһөң. Шул уҡ ваҡытта күбәләк тыуғанын күрәһең. Тыуған көнгә бүләк тә алаһың, еләк тә йыяһың, тракторист менән дә танышаһың һәм хыялдар иленә сәйәхәт ҡылаһың. Резида Йәғәфәр ҡыҙы һеҙ белеүегеҙсә күп шиғырҙар, йырҙар, әкиәт китаптары, аудио-видео дисктары йыйынтығы авторы, Амаль интернет радиоһы ойоштороусыһы, Татарстандың ҡатын-ҡыҙҙар Сахиб Ямал ойошмаһы ағзаһы, 2-5-нсе бөтә донъя татар ҡатын-ҡыҙҙары форумы делегаты. Резида апайҙың шиғырҙарына композиторҙар көй яҙа, әкиәттәр матбуғат биттәрендә даими баҫылып сыға. Танылған йырсыларыбыҙ уның йырҙарына йырҙар башҡаралар. Күп рәхмәт хаттары, дипломат, грамоталар менән бүләкләнеп тора Резида апай. Хөрмәтле Резида Йәғәфәр ҡыҙы, ошондай айҡанлы юбилейығыҙ менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Һеҙгә бәхет, шатлыҡ, һаулыҡ, сәләмәтлек, башланған эштәрегеҙҙә һәм яулаған күрҙәрегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Һәм дә ғаилә именлеге теләп ҡалабыҙ. Һәр ваҡыт шулай алсаҡ йөҙлө, шат күңелле булып ҡалығыҙ. Сәхнә түренә бөгөнгө тантанабыҙҙың сәбәпсеһе, яҡташыбыҙ, яҙыусы, йырсы, композитор Мөхәмәтйәнова Резида Йәғәфәр ҡыҙын саҡырабыҙ. Рәхим итегеҙ. Исәнмесез, ауылым дип башлайым әле. Исәнмесез, исәнме ауылым, исәнмесез, ауылдашларым, исәнмесез дус туғаннарым, җитәкселәр, уҡытыусылар, килгән ҡунаҡлар һәм уҡыусылар. Мин бик шатмын. Бүген минең беренсе тапҡыр үҙ ауылымда минең әкиәттәргә конкурс була. Мин ышанып ҡалам, шушы конкурс йыл сайын ҡабатланып торор дип ышанам. Һәм барығыҙға да уңышлар телим. Рәхмәт, килгәнсез, минең ижадыма битараф булмағансыз. Рәхмәт зур башыйым. Тағында сезгә зур уңышлар.
уңышлар телим. Рәхмәт. Рәхмәт, Резда Ягъфар кызы. Сәхнәгә юбилярыбызны тәбрикләр өчен Арыслан авылы биләмәһенең хакимият башлыгы Сайфуллин Вадим Дамир улын сакырабыз. Рәхим итегез. Hayırlı günler, hürmetli avlaşlar, hürmetli konaklar, zor konaklarımız. Allah'a şükür bugün bizge Rezda Apa'nın motor konkursuna tebriklengen zor konaklarımız kelgan. Bizning glava rayonining заместителі Petr Pavlovich Rudnev da kelgan. Tabriklaymiz. Kulturadan kelgan bitta bizning rejissyorimiz rayondan ham bizning pressamiz Razaliya Xadimova da kelgan. Shunga действительно bugun bek zo'r ulkan bayram, bek motor bayram. Bizning Rezda Ягъфар qizining hikoyatlarini konkurs uyushtirildi bitindi. Allohga shukr bilan 5 kollektiv kelgan. Yılanlari, To'g'izlilarimiz hem bizning bolalar bilan Dom Pionerovning da bitta kollektivi bo'la. Shunga motor etib bugun ular Rezda Apa'ning qilgan hikoyatlarini teatrallashgan уже teatr nelar qo'ya bilalar endi teatr mana. Shunga da hurmatli Rezda Apa, bu yil bitindi sizning bek ulkan yubileyingiz. Shunga da ornalib bitindi. Sizga eng birinchi tozalik, salomatlik ham ijodiy o'qishlar tilisi keladi. Mana действительности Rezda Apa'ning hikoyatlari men o'zimning bolalarga da o'qiyman bitindi. Andağı turli bo'lgan tabiatlar ko'rinishi, o'zi bizning yaqin ko'rinishi ko'p o'z-o'zimiz his etamiz. Eng ko'p masala deb aytaman, eng ko'p ulushi mana shu Rezda Apa'ning hikoyatlarida bizning aybatlik har vaqtda olamalikni yengib sig'ib, ul yangi современ o'zenshalikli kirgan mana so'zlar taranda kirib bitindi. Hozirgi bizning qilgan kun ko'rishlarimiz bitindi. Hozirgi bizning kunda mana bu Rus aytganda zavis var bitindi, olamaligimiz var. Mana shu imенно Rezda Apa'ning hikoyatida shu isek olamalikni yengib sig'arga turli jalliklar oshami, kishilar oshami, hayvonlar ham природа, tabiat oshami sig'arib sizlarga ko'rsatgansiz. Действительно очень big motor hikoyatlar. Shunga da tog'ida bir sizga zo'r ijodiy o'qishlar, bizning bolalarimiz bugun bizni shodlantirsin. Motor teatral konkursda Rus aytganda pусть победит сильнейший bitindi. Motor подарокlarda вроде kelgan bitindi. Действительности. Shunga rahmat xotlari da berib ketasi keladi. Bizning davlat deputati isemidan, qurultoy deputati isemidan, Svetlana Vladimirovna isemidan sizga rahmat xoti berib ketasi keladi. O'z qizg'anishga qarshi o'zi kelolmadi. No, men kattaga доверенный лицо bo'lgansa, meni o'sha berib sizga zo'r rahmatlar bildirib, я надеюсь, в социальных сетях все это увижу и, естественно, видеоларni ko'rib shodlanarman endi. Ul manda bizning Arıslon avlida bo'ldi, bizning yaqlarda bo'ldi, bek shoddi, xalq manda ochiq yuzli deb aytdi bitindi. Действительно, o'zimizning родной deputatimiz. Shunga da rahmat aytasiz. Благодарственное письмо награждается Мухамедзянова Резида Ягъфаровна. Выражаю вам личную признательность за ваш значительный вклад в развитие культуры и искусства на территории Кигинского района, поддержку молодых дарований. Желаю вам неиссякаемого здоровья, творческого поиска вдохновения, успехов в работе. Депутат Государственного собрания Крупной Республики Башкортостан Светлана Владимировна Кулезянова. Рахмат. Rezida Apa, o'zi bizning avul bilamasida rahmat xotib birikitasi kelib bitindi. Выражаю благодарность Мухамедзяновой Резиде Ягъфаровне за добросовестный труд, достойный вклад в культурное развитие нашего села Арсланово и нашего сельского поселения, за активную жизненную позицию. Искренне желаю вам крепкого здоровья, благополучия, счастья, прекрасного настроения, домашнего тепла, уюта, удачи во всех начинаниях. Рахмат. Qizlar bilan, butun kollektiv bilan, Arıslon avul bilamasini, biblioteka kollektivi bilan, o'zi bizning qizlar, dom kulturalar, metodistlar,
бүтүнүбүздө мына сизге өзүбүздүн шын көңүлдөн мына ушул матур картинаны өзүбүздүн природага ошогон бетинде шуңа ар вакытта ушул картинага караганда бизди эске түшүрөсүз нинди матур мероприятиялар куйганды деп жарар. Рахмат сизге. Бик зур рәхмәт. Шул хәтлек зурлаганыгыз өчен мин көтмәгән идем инде бүләкләрне. Зур рәхмәт. Мин шатмын. Хәзер үземнең иҗат җимешләремне карарга ризамын. Резида Пакыбык тагын әйтергә килә. Энергия Аллаһка шөкер сездә күп. Һәр вакытта кайсы гына сакырсаң, нинди генә мероприятие сез активль булганыгыз юк. Шуңа без зур рәхмәтлебез. Менә шул булган матур итеп иҗади уңышлар битендә булган җырларыгызны язып, төрле композиторлар төрле матур музыкаларыгыз безне Алла берсе алдагы көндә авыл арасында биләмәсе белән түгел, Кайгы районы һәм безнең республикага хәтлем шатландырыгыз. Рәхмәт сезгә. Уңышлар. Рәхмәт Вадим Камил улы. Сәхнәгә райондан килгән кунагыбыз, район хакимияте башлыгының социаль эшләр буенча урынбасары Руднев Петр Павел улын сакырабыз. Рәхим итегез. Ауылдашлар, якташлар, балалар, бүгінгі күнде сындап та баяндап айтып кетті. Район бұл не только Арслан ауыл советі, Арслан ауылда ғана зур мероприятие. Район көлемінде тоже бик зур шундай бәйрәм деп айтамын. И біз бүтініміз бик шарт. Бүгінгі күнде что біздің ауылдашлар, біздің якташлар, әрбір ауылдың өзіміздің бар выходецлар, ауыл үшін күйіп, біздің ауылларны, біздің районны республика көлемінде, Ресей Федерация көлемінде көрсетіп, что біздің қиғылардан шундай кішілер, зур кішілер сыған. И бүгінгі күнде Зухра Майбаевнаның бек қатнашасы келейін, ол командировкада. И аның есеменен рұқсат етегіз бүтін ауылдашлар есеменен, администрация есеменен сізні Резида Япарқызы құтларға, сіздің биыл еще юбилей бетіңіз. Юбилейіңіз біле. Бүгінгі мероприятие бек матур деп ышанамыз бүтініміз. Ол бек матур, бек кереклі. Сізге тазалық, сізге шатлық, сізге оңышлар. И алдағы күндерде бізді шатландырып, бізге көрге ясын, федерация көлемінде сізді шатланып, сіздің шығырларына, сіздің әкиетлеріне федерация көлемінде біз өтіп, біз шатланып тұрға ясын. Ол сынапта әкиетлер, ол тұрмыш. Балалар үшін тұрмышыны еткірерге әкиетіні оқысаң, өзі бізді бәлекейден білеміз әкиетлеріне. Ол бүтін біздің тұрмыш, қайда яқшылықлар, қайда аламалықлар, балалар үшін ол керекли іш. Сізге тоже зор рахмет. Шулай рахмат сөздеріне еткіресі келе Светлана Туразянова, маңдайш тоже айтып кетті, біздің депутат Госдумы, Құрылтай, Республика Башқұртстан. Аның рахмат сөздерін айтып, сізге тілерге аның есеменен тоже тазалыққа шалдықлар. Өзімнен шулай біз бек шат. Әлі бұл шындай бәйрем, шындай конкурслар район көлемінде ұлдыласан, біргелеп, сіздің тазалық білем, біздің актив білем, актив бізді зур, бірге шындай мероприятияларыны өткерге yazsın, шатланышын, сізге ешерге yazsın. И бәлекей генә бүлек, сізге сын көңілден құтлыйбыз. Сізге тазалық шатлық, сізге ұлғышлар, бізді шатландырып, шындай әкиетлер, шығырлар білен алдағы күндерді де шатландырылсыз. Біз бек шатпыз, сізге тазалық шатлық. Бәлекей генә бүлек. Апайталмасаңыз, апарып болса да қоярмыз. Рахмат сізге. Балаларға бұл конкурстыңыз, ең әрбірсіні бүтінімізді, біз ең біріншіден, нәрседен біздің эмоция бүгін болға тейші әрбіріміздің бек шатланышып, айтып, истәліклі бүгінгі мероприятие. Етіп, истә қаласам, Арслан үшін бек зор, ұшанамышты не только Арсландай, әрбір ауылда біз мероприятие өткеріміз. Біздің ауылдашыларының шығырларын әкиетлерін біліге дейіш бүтін білелі, но еще да көбірек біліп, біз бек бұрыланамыз,
Рахмат сізге, тазалық шат. Рәхмәт, Петр Павел улы. Ә хәзер хөрмәтле тамашасылар, килгән кунактар, һеҙҙе үҙенең йырҙары менән Резеда Йәғфәр ҡыҙы сәләмләй. Dünyanın kadirlerin bildiği havaları sezmiyor deriz. Şu bak dünyanın şehadlerinden o dünya var diye kütteriz. Kadirleri de yaşar bizler o sabır olup geliyor şu jirge. Ilık bir kız haber kıdemezinin ekut şaklaklarına tümergen. Karşımıza çıkanda da kirek yolu eşikten öteriz. Balkıp yandan kıyaş nurlarına belki şatlıktına küteriz. Kadirleri de yaşar bizge o savurulup geliş bu jirge. Ilık bir kız her bir kıdemezini ekut şatlıklarına tümergen. Ömürlerinin kaderlerin bilir, sirdaş dostlar dağın bir yaman. Yeşikeli sayıran izgi kuştay, yaktımlar ıskak dünyaga. Kaderleri de yaşar bizler o, sabır olup gelgeç bu jirge. Ilık bir kız har bir kıdemezini, ekut şatlıklarına tümergen. Kaderleri de yaşar bizler o, sabır olup gelgeç bu jirge. Ilık bir kız har bir kıdemezini, ekut şatlıklarına tümergen. Ilık bir kız har bir kıdemezini, ekut şatlıklarına tümergen. Ekut şatlıklarına tümergen. Рәхмәт, Резеда Йәғфәр ҡыҙы. Усманова Камила һәм Салахова Зәлиә башҡарыуында Резеда Мөхәмәтзянова яҙған Иркән йыры тәҡдим итәбеҙ. Dağ başında gölgeleri, minde pınarı düşkən.
татлы булганга ауланы бешәр икән. Татлы һөйү көтмәгәндә уйларга төшәм икән. Урман буйлап йыйып үттек искиткеч төрле гәннәр. Халык әйтә безнең хакта ныклаңыз бар килгәндәр. Урман буйлап йыйып үттек искиткеч төрле гәннәр. Халык әйтә безнең хакта ныклаңыз бар килгәндәр. Төрлегән кебек мәхәббәт алланы биште иртә. Белгәнмендер язмышыңды юлыма сыктың иркә. Урман буйлап йыйып үттек искиткеч төрле гәннәр. Халык әйтә безнең хакта ныклаңыз бар килгәндәр. Урман буйлап йыйып үттек искиткеч төрле гәннәр. Халык әйтә безнең хакта ныклаңыз бар килгәндәр. Күргәнне болыннарда яралып калды эзләр. Ышанамыз киләсәккә каршылар алһу күзләр. Урман буйлап йыйып үттек искиткеч төрле гәннәр. Халык әйтә безнең хакта ныклаңыз бар килгәндәр. Урман буйлап йыйып үттек искиткеч төрле гәннәр. Халык әйтә безнең хакта ныклаңыз бар килгәндәр. Урман буйлап йыйып үттек искиткеч төрле гәннәр. Халык әйтә безнең хакта ныклаңыз бар килгәндәр. Халык әйтә безнең хакта ныклаңыз бар килгәндәр. Рәхмәт. Һеҙҙең алдығыҙҙа Радуга бейеү коллективы башҡарыуында Шмакодявка бейеүе.
Һеҙҙең хөрмәтле ҡунаҡтар, һеҙҙе Резеда Мөхәмәтйәнова сәләмләй. Бергә яшик. Dostlar белән бергә яшик, бергә яшәү күңелле. Улы янда безнең гомер, мизгел генә түгелме? Җырлап яшик, бергә яшик, яшьләребез булсын. Кунакларга ишек ачып, өстәлебез булсын. Dostlarımın adrın bölük, şiir yoldalar dost tuğgeller. Dost olanı barına bitik, nurla olasın tuğgeller. Jırlap yaşayıp, gürlep yaşayıp, yaşlarımız olsun. Konaklarga ишек açıp, üstlerimiz olsun. Jırlap yaşayıp, gürlep yaşayıp, yaşlarımız olsun. Konaklarga ишек açıp, üstlerimiz olsun. Tırmış makur dünyalar değil, aşık gönüllerdir. Can varlıkta eğlensinler, yaktı ümitlerdir. Jırlap yaşayıp, gürlep yaşayıp, yaşlarımız olsun. Konaklarga ишек açıp, üstlerimiz olsun. Jırlap yaşayıp, gürlep yaşayıp, yaşlarımız olsun. Konaklarga ишек açıp, üstlerimiz olsun. Зур рәхмәт. Әйдә утырган килеш монсы бейдегез бит әйме. Хәзер турып бейбез. Басты барыбыз. Менә апагыз кебек дәртле булыгыз әле. Әйдә басабыз. Башладык. Күзләргә күзләреңне, якынлы йөзләрең, кәләшеңдә син булганда килмәс гомер көзләрем. Килмәс гомер көзләрем. Күңелдә, күңелдә, йөрәктә, йөрәктә. Сине күреп асыл ярлар, сине күреп асыл ярлар була бит без йөрәктә. Күңелдә, күңелдә, йөрәктә, йөрәктә. Сине күреп асыл ярлар, сине күреп асыл ярлар була бит без йөрәктә. Өзүңне сандугач, өзүң сойрый тамугач, мен хәзер бүкүнле башка янәшимдә син булгач, янәшимдә син булгач. Күңелдә, күңелдә, йөрәктә, йөрәктә. Сине күреп асыл ярлар, сине күреп асыл ярлар була бит без йөрәктә. Күңелдә, күңелдә, йөрәктә, йөрәктә. Сине күреп асыл ярлар, сине күреп асыл ярлар була бит без йөрәктә. Гүл бакча шеше ботан,